Meztagon. Kaj jen estas mia prelego pri la kvar Esperantaj kantoj. La prelega enhavo estas: kio estas lirikoj? Kio estas la celoj de lirikoj? Kaj ankaŭ estas la kantoj Ĉu vi volas danci?, informo pri JM, montro de la kantfilmeto, diskuto de la lirikoj. Kaj tri estas dankon, informo pri Johnny Yim, en montro de kantfilmeto kaj diskuto de la lirikoj. Kaj poste estas la kanto La pluvo, informo pri Maria Vilavon, montro de kantfilmeto kaj diskuto de la lirikoj. Kaj kvina estas Artfarage, kiu estas kantita de Cristina Casella, kaj estas la montro de la kantfilmeto kaj diskuto de la lirikoj. Kaj poste okazas komparo de la kvar kantoj laŭ lirikaj perspekto. Enkonduko: kio literaturaj lirikoj estas? Fakte, liriko literatura estas la teksto de kanto, kaj ĝi povas esti aŭ poema letero, ekzemple, Dankon de Johnny Yim, aŭ poema rakonto, ekzemple, Valcigante Matilda, kiu estas aŭstralia balado, kiu temas pri feliĉa vagabondo, kaj estas kanto, kronologike havas precizan komencon kaj finon. La diskutontaj kantoj estas en la grupo rilata al poema leteroj. Do kio estas la celo de lirikoj? Liriko literatura estas la teksto de kanto, kaj ĝi povas esti aŭ, jen, jes, la celo de lirikoj. Lirikoj esprimas mesaĝon bazita laŭ intrigo, kompare al literatura rakonto. Liriko de kanto estas pli simpla kaj malpli longa. Ekzemple, lirikoj kutime havas nur du aŭ unu rolantoj kaj nur flankintrigojn. Do, rakontoj, ekzemple, Stelmilitoj aŭ La Hobbit, havas pli ol du rolantojn kaj multajn flankintrigojn. Strukturo de kantoj. Ĉu liriko havas strukturon, aŭ ĉu ĝi gravas? Liriko de kantoj konsistas de versoj, konsistante de konforma nombro de linioj, kutime po kvar linioj strofe. Strukturo gravas, ĉar la melodio kaj muziko de la kanto havas strukturon. Strukturo de kanto konsistas de strofo, refreno kaj aliaj. Ĉu estas diferenco inter strofo kaj refreno? Strofo estas kutime kvar linioj de teksto, kiu prezentas parton de lirikoj de kanto. Refreno estas verso, kiu esprimas gravan aspekton de la kanto, kaj ĝi estas ripetata post strofo. Grava observo pri strukturo de liriko kun formo de poema letero estas, ke la unua strofo estas tre ĝenerala, kaj ju pli la kanto evoluas, des pli la strofoj fariĝas pli persona. La lasta strofo, do, estas la plej persona. Rimo. Rimo de la lasta vorto de linio de teksto estas grava trajtoj de lirikoj. Oni povus uzi neesperantajn librojn por atingi informon pri strukturo kaj literaturaj devizoj de lirikoj. Mia liriko esploras ĉefe pri la uzo de rimo. La unua konto temas pri Ĝomo. Ĝomo. Reala nomo estas Jean-Marc Leclerc. Li naskiĝis en la 10 de oktobro 1961. Li estis franca kantisto kaj ekesperantiĝis en 1988. Li estas kantisto en la grupo Les Rosemary's Babies, la Rozmariaj Beboj, kiu donis du CD-ojn. Li kantis kaj ludis gitaron dum Jacent-Datrevena Kongreso en Adelejdo 2018, kaj li partoprenis en mia teatraĵo. Li estas renkontita en Brisbana Kongreso 2017, kaj mi unufoje matenmanĝis kun li. Kaj jen estas Jomo ludantan la gitaron. Jen estas impona aspekto de Jomo. Jen Jomo estas en teatraĵo, kiun mi faris, kaj en la maldekstre estas Bob Filby, en la mezo estas Jomo, kaj dekstre estas mi. Fakte ni tenas skulptaĵon, kaj verŝajne io okazas, ĉu ne? Kaj jen estas Jomo, kaj estas, jes, fakte mi matenmanĝis kun li, kaj ankaŭ tie estas Trevor Steele. Jes. Kaj jen estas mi, kaj Jomo, kaj Ŝando, kaj Trevor. Jes. La kanto Ĉu vi volas danci? La melodio kaj lirikoj devenas el la kanto Do You Want to Dance, verkita de Bobby Freeman, 1958. La originala muzika prezentado iomete malsamas al la eldono de Jomo, sed esence la du viglaj kantoj samas. La feliĉa kanto temas pri invito al danco. La strofoj priskribas pri aspektoj de dancado, kaj ne rekte invitoj al danco. Ĉu vi volas danci en granda rondo inter homoj de la tuta mondo? Knanjo, ĉu vi volas danci? Ĉu vi volas danci sub luna lumo, amuziĝi laŭ ritma drumo? Knanjo, ĉu vi volas danci? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi volas danci? Ĉu vi volas danci kaj preni manon? Ĉar dancado bonigas sanon, knanjo. Ĉu vi volas danci? Ĉu vi volas danci tiel senĉese, min brakumi ege karese, knanjo? Ĉu vi volas danci? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi volas danci? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi volas danci? Ĉu vi volas danci en granda Mi esperas, ke vi ĝuis la kanton. Kaj nun ni rigardis la tekston. La unua strofo. Ĉu vi volas danci en granda rondo inter homoj de la tuta mondo? Knanjo, ĉu vi volas danci? La strofo estas ekzemplo de perfekta rimo. Kaj jen estas ekzerco. La vortoj rondo kaj ondo estas ekzemploj de perfekta rimo, ĉar ambaŭ vortoj havas la ond-sufikson. Ĉu vi povas proponi vortojn, kiun havas la ond-sufikson? Respondo estas: korespondo, ondo, respondo, rotondo, tondo. Eble fakte estas aliaj ankaŭ. La dua strofo. Ĉu vi volas danci sub la luna lumo? Amuziĝi laŭ ritma drumo? Knanjo, ĉu vi volas danci? Ĉu estas vortoj, kiu havas la um-sufikson? Fakte, jes. Kaj ĉu vi scias la respondojn? Mi sendubos pri tio. Jes. Do estas albumo, buŝumo, dum, fumo, kolumo, komunumo, kostumo, plenumo, plumo kaj stadiumo kaj aliaj. Do, ĉu estas facila metodo por trovi taŭgajn rimvortojn? Aŭ ĉu oni devas havi bonegan memoron aŭ tre mirindan cerbon? Kaj la respondo estas: fakte, normala cerbo sufiĉas, kaj Esperantaj rimvortoj aŭ inversaj vortaroj estas facile atingeblaj ĉe libroservo. Kaj jen estas alia afero. Jen estas la tabelo de Esperanto-sufiksoj. Kaj se vi komprenas ĉiuj de la sufiksojn, vi povas ankaŭ uzi ĝin en la verkado de lirikoj. Jes. Kaj estas la renkontaĵo. Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi, ĉu volas vi? Ĉu vi, ĉu vi, ĉu vi volas danci? La tria strofo. Ĉu vi volas danci kaj preni manon? Ĉar dancado bonigas sanon. Knanjo, ĉu vi volas danci? Jen estas la uzo de la akuzativo kaj ekzerco. Ĉu vi povas pripensi pri vortoj en la akuzativo, kiu havas la an-sufikson? Pano? Ho, bone, ĉu vi havas? Jes, ĉu iu deziras iri respondon? Ho, dankon. Kaj jen estas aeroplanon, bananon, infanon, kapitanon, karavanon, oceanon, panon, pelikanon, pianon, porcelanon, uranon, sloganon, sultanon, vulkanon, kaj ankaŭ estas la sufikso anon. Strofo 4. Ĉu vi volas danci tiel senĉese? Min brakumi, ege karese. Knanjo, ĉu vi volas danci? Ĉu estas adverboj, kiu havas la es-dua lastan sufikson? Kaj la respondo estas: certe, Kaj estas forgese, fortrese, konfese, kongrese, progrese, promese. Jese. Jese, eble. Rimvorta gramatika observo. Rimvortoj ĝenerale apartenas al la sama gramatika vortgrupo. Ekzemple, se la lasta vorto de la linio estas adverbo, estas tre probabla, ke la koresponda rimvorto estas ankaŭ adverbo. Ekzemple, senĉese kaj karese, kiuj estas menciitaj en la strofoj. Esceptoj ofte okazas, sed unu el la rimaj vortoj estas malplilongigita formo de singulara nominativa substantivo. Ekzemple, sole, nevole, parole estas adverboj, sed ole kaj trofe fakte estas substantivoj, kiu estas la mallongigita formo de la singulara nominativa substantivo. Kaj jen estas la renkontaĵo, kaj la fino de la teksto estas tie. Nun ni havas la venonta kanto, kaj ankaŭ temas pri Johnny M. Kelkaj faktoj kaj interesa anekdoto de Johnny M, kies reala nomo estas Johannes Marx. Li verkas reggae-muzikon kaj ankaŭ hip-hop. Johnny M partoprenis en la Bandung Trilanda Kongreso, kaj liaj koncertoj tre entuziasmigis la aŭdantaron. Unu tre memorinda afero dum la faro de la grupfoto kun Johnny M estas, ke tro multaj homoj estis sur la etapo kun Johnny M, kaj la etapo iomete kolapsis. Estis ŝoko, sed post la amuza afero mi sukcesis foti la grupon. Kaj jen estas kelkaj bildoj de Johnny M en koncerto. Fakte li faris du koncertojn, kaj ĉi tie estas la unua. Jes, dum li kantis, la aŭdantaro dancis. Jen estas li en la dua koncerto, kaj la koncerto okazis proksime al la muzeo, la Bandung-muzeo. Jes. Jes, oni povas vidi multajn feliĉajn homojn, kiuj dancis. Jes, li certe povas komuniki kun la aŭdantaro. Kaj jen estas li en la grupfoto, kaj jes, okazis fakte post la kolapso de la etapo. Esperanto! Ke vi ĉiam ĉeestas kun mi, mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi en mia vivo. kreis propran mondon kun belaj sonoj, kun kelkaj malfortoj. Tion mi konfesas, sed ni povos ŝanĝi tion, mi promesas, jes ja. Mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. Mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. Do dankon al Flo, la kreinto de Vinilkosmo. Ununura EO-eldonejo indas por nia muzika vendejo. Kaj dankon al Leo Sakaguĉi, Doĝo Esperanta, kiu povas tuŝi vin per sia muzik. Kia bona rim, ĉar li estas bonega amik. Dankon al Pafklik kaj Eterne Rima, vi kaj JoMo faras bonan muzikon. Doĝo, Gunnar, Kimo kaj Dolĉamar. Do, ĝis la venonta renkontiĝo, mojosecon kaj muzikon. Tiu moto ĝustas laŭ mia opinio. Ĉu vi divenis, kiu estas tio? Ankaŭ dankon al Muzaiko. Dankon Krokodilo kaj naciaj parolantoj, kaj por ĉiuj, kiuj lernas Esperanton. Kaj finfine, mi diras dankon al la movado, estu tiu kanto, ĉar mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. Mi volas diri dankon al Varsovia Event kaj aliaj elsendejoj, la Gejtejo, IJK, la Jes-Festo, KTP, Herzberg am Harz. Dankon pro la ĉiama subteno de nia movad. Dankon pro la lingvaj insuloj, kaj mi dankas niajn spiritistajn pensulojn. Mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. Mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. Dankon al Ludoviko kaj ĉiu malrealigita milito, kaj ĉiu Esperanta ligilo, dank' al Ret kaj ĉiu homa-konatiĝilo. Mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. Ĉiam ĉeestas kun mi. Do, li certe dancas elegante en la parko, ĉu ne? Do, la kanto temas pri lia danko al liaj amikoj kaj lia pensoj pri kelkaj el liaj spertoj. La refreno estas: Mi volas diri dankon al miaj plej bonaj amikoj en la mondo. Do dankon, ke vi ĉiam ĉeestas kun mi. La suprenmenciita teksto esprimas gravan aspekton de la kanto. Do, ĝi estas bona ekzemplo de bona refreno. Strofo. En mia vivo multe okazis, multe sukcesis, kaj mia fido per homoj, bonaj amikoj, kreskis. Estis longa vojo, sed la povo de la homoj kreis propran mondon kun belaj sonoj. Kun kelkaj malfortoj, tion mi konfesas, sed ni povas ŝanĝi tion, mi promesas, jes ja. Do, en mia vivo multe okazis, sukcesis, kaj per mia fido per bonaj amikoj kreskis. Ĉi Ĉi tio estas ekzemplo de pligrandigita rimo kaj ekzerco. Do, uzo sukcesis kaj kreskis estas ekzemplo de pligrandigita rimo. Tuj kreskis havas la K-konsonanto post la S-silabo. Eble vi deziras ŝanĝi la unuan rimvorton. Kiuj vortoj rimas kun sukcesis? Mi pripensu. Sukcesis. Fakte, estis ĉesis kaj progresis. Eble vi deziras ŝanĝi la duan rimvorton. Kiuj vortoj rimas kun kreskis? Kaj la respondo estas fluoreskis kaj fosforeskis. Notinda estas, ke kelkaj sufiksoj en vortoj estas pli ofta ol aliaj. Ekzemple, en la rimvortaro, la -esk-sufikso okazas 13-foje, sed la -ik-sufikso okazas 280-fojo. Do, se vi deziras verki lirikojn, estas pli facile verki lirikojn kun vortojn, kiuj sufikso okazas tre ofte en rimvortaro. Kun kelkaj malfortoj, tion mi konfesas. Sed ni povas ŝanĝi tion, mi promesas. Jes, ja. La ĵus prezentita teksto estas bona ekzemplo de sprita komento. Konkludo. La strofo de la kanto estas tre riĉa en rimo. La lirikoj funkcias kiel poemletero. La tria kanto de la prelego. Maria Villalon estas hispana kantistino, kiu konkursis en hispana kantkonkurso kaj gajnis iom da sukceso. La prezentota kantfilmeto estas registro de koncerto, kiu estis prezentita dum Hispana kaj Andaluzia Kongreso 2014 en Ronda, Hispanio, kiu fakte estas ankaŭ ŝia naskiĝurbo. Bedaŭrinde, mi ne renkontis Maria, sed dum la PKASI trinacia kongreso mi renkontis Carlos, kiu renkontis ŝin. Interesa koincido estas, ke Carlos estis kunorganizanto de ĉi tiu Andaluzia kongreso. Kaj li persone salutis kaj iomete konversaciis kun ŝi. La Esperanta teksto estis tradukita el la hispana lingvo dum la kongreso. Do la tradukperiodo estas nur malpli 2 semajnoj, kiu estas relative mallonga periodo de tempo. Proksime 150 esperantistoj, inkluzive Carl, kaj 150 neesperantistoj rigardis la koncerton. La kanto temas pri amkanto. La kantistino parolas pri ŝia amanto, kiu estas for, kaj ŝi petas, ke ili baldaŭ rerenkontiĝos. La strofoj de la kanto estas priskriboj de ŝia ĉirkaŭaĵo, kiu aludas al ŝia amrilato kaj ŝia amanto. Uzo de literatura priskribo aŭ literatura figurado, kontraste al retorika figurado, kiu emfazas la pensojn de la kantistino. Pluvo estas ofte asociata kun pensoj de seriozeco kaj optimismo. Esto es La Lluvia, que en esperanto es La Pluvo. Pluvas, la trotuaroj malsekaj estas, nenio spuro sur ili restas, la pluvo nian sekreton tenas. Pluvas, ĉe la fenestro mi vin sopiras, la tagoj fremdas kaj min korĉiras, malvarma tempo brakumas min, la pluvo falas sur la tegmentojn, kie sidis ni intime, kaj entorniĝis en pluvoj sentime, sine de aŭdo, ĉirkaŭ la vintejnoj verde floras, sur mi la pluvo serene ploras, ĉar mi estas for sen vi, mi sentis, ke mi senkuraĝas, kaj la vundoj blindan naĝas, se mi ne plu aŭdas vin. Pluvas, kaj ĉiuj vortoj fariĝas nulo, dum en la groktoj mi hantas tulo pri la destino de tiuj disoj. Pluvas, silento svedas en la kvartalo, la suno strebas tra pluvobaro, por plensekigo de trotuaro, por plensekigo de la tegmentoj, kie sidis ni intime, kaj entorniĝis en pluvoj sentime, sine de aŭdo, ĉirkaŭ la vintejnoj verde floras, sur mi la pluvo serene ploras, ĉar mi estas for sen vi, mi sentas, ke mi senkuraĝas, kaj la vundoj blindan naĝas, se mi ne plu aŭdas vin. Sur la tegmentoj, kie sidis ni intime, kaj entorniĝis en pluvoj sentime, sine de aŭdo, ĉirkaŭ la vintejnoj verde floras, sur mi la pluvo serene ploras, ĉar mi estas for sen vi, mi sentas, ke mi senkuraĝas, kaj la vundoj blindan naĝas, se mi ne plu aŭdas vin. Se mi ne plu aŭdas vin. La unua strofo. Pluvas. La trotuaroj malsekaj estas. Neniu spuro sur ili restas. La pluvo nian sekreton tenas. La unua strofo montras la nepersonajn pensojn de la kantistino en la formo de uzo de apostrofo, fakte senanimaj objektoj verŝajne vivas. Ĉu oni povas proponi vortojn, kies dua lasta sufikso estas "est"? Forestas? Forestas, jes, forestas, jes. Aliaj? Gestas? No, that's gastas. Gastas. Malprave. Ne, ne. Ho, dankon. Anyway, jes. Fakte, ĉu vi povas vidi la tekston aŭ nur mi? Estas, mi ne scias. Ne gravas. All right. Gravas. Do, la bezono. Do, estas festas. Kaj ankaŭ estas tempestas. Jes. Do, rilate al strukturo de lirikoj, ĉu la sekvantaj strofoj fariĝos pli personaj? Do, ni esploru. Strofo 2. Pluvas. Ĉe la fenestro min vinsopiras. La tagoj fremdas kaj min korŝiras. Malvarma tempo brakumas min. La pluvo falas sur la tegmentojn. Do, la dua strofo temas pri ŝia pensoj aŭ ŝia amantoj. Do, strofo 2 estas pli persona ol strofo 1. Kaj poste okazas la strof-refrena ponto al la antaŭrefreno. Jes. Kie sidis ni intime kaj endormiĝis sen duboj, sentime, sin de horor. Kaj jen estas la refreno: Ĉi-hore la trinkejoj ne deĵoras, sur min la pluvo serene ploras, ĉar vi estas for. Sen vi mi sentas, ke mi senkuraĝas, kaj la vundoj min damaĝas, se mi ne plu aŭdas vin. Do, oni povas vidi, ke estas fortaj, oni povas vidi la fortaj emocioj, pensoj pri ŝia amanto, kiu estas for. Ŝi mencias pri konsekvencoj de la foriro. Ĉu oni povas proponi vortojn, kies dua lasta silabo havas la -aĝ-sufikson? Do, oni povas havi avantaĝas, naĝas, omaĝas kaj vojaĝas. Strofo 4. Pluvas, kaj ĉiuj vortoj fariĝas nulo, dum la noktoj min hantas dubo pri la destino de tiuj kisoj. Do, strofo 4 certe estas pli persona ol strofo 1. La vorto kiso estas tre persona, ĉu ne? Strofo 5. Pluvas. Silento ŝvebas en la kvartalo. La suno strebas tra nubobaro por plensekigo de trotuaro. En ĉi tiu strofo okazas la uzo de apostrofo. Silento agas kiel materialo, kvankam ĝi ne estas. Kaj la suno agas kiel persono, kvankam ĝi ne povas pensi. Konkludo. Bedaŭrinde, la titolo "Pluvas" ne havas multajn rimvortojn, sed estas problemo en la traduko de la kantoj. Do, kiu estas pli rimebla vorto? Pluvo, amo aŭ sekreto? Eble estas sekreto. Jes. Do, rilate al strukturo, ĝenerale, la teksto fariĝis pli persone dum la lirikoj progresis. Malgraŭ la lasta strofo estas pli filozofo ol persona. Jes. La venonta kanto estas "Artfaraĵ", kiu estas kantita de Christine Casella. Christine estis itala kantistino, kiu antaŭe studis sciencon rilate al krimaj agadoj. Kelkaj aliaj kantitaj kantoj estas "Part de mi" kaj "Sen iu kondiĉo", kiu estis antaŭe angle kantita de Katy Perry. Kaj jen estas foto de Christine Casella. Jen estas alia. Jes, Katy Perry estas fama usona kantistino. La kanto "Artfaraĵo" estis verkita de Katy Perry, Ester Dean, Stargate kaj Sandy Lee. La kanto estis tre sukcesa kaj 7.2 miliono da kopioj de la kanto estis vendita en Usono, kaj pli ol miliono da kopioj estis venditaj en Unuiĝinta Regno. Jes, Christine Casella estas itala kantistino, kaj mi sciis pri la kantistino pro la pozitivaj komentoj de Trevor Steele. Sed mi devus unue aŭskulti la muzikon antaŭ mi povas objekte kredi lin, ĉu? Mi kuraĝe aŭskultis siajn kantojn kaj certe tre bele kantas Esperantajn kantojn. Ŝia Esperanta traduko de la kanto estis metita sur la retejo dum May 2017. La kanto temas pri plikuraĝigo kaj espero en vi mem. Resume, eĉ se via memfido estas malalta kaj via situacio estas malbona, oni ankoraŭ povas esti optimisma. Ĉu vi sentas vin kiel plastosaket, je l' povo de la vent', hejma komenci ree? Ĉu vi sentas vin maldika flugfolio aŭ ludkarta dom', preta falegi tuj? Ĉu vi sentas vin sepultita jam profunde sub la grund', kie aŭdas vin neniu person', sed alvenas ja kroma eblec' por vi? Jen fajrero en vi, la lumo unue ŝaltu kaj ekbrilu specialas kaj vi unikas ja, kaj ĵus la estontec'. Kredu je vi mem, ŝan-post uragan aperas ja plubark'. Fermitas nun ĉiu port', por ke vi eble iam malfermu unu, kiu rekondukos altegen vin, kiel fulmo en la ĉiel' eksplodos via kor', kaj tiam komprenos vi, la lumo nure ŝaltu kaj ekbrilu fajn ĉiun nokton vian, elvivu ĉiam. Ĉar kara, vi estas artfajraĵ', pruvu, ke vi estas ja, igu ilin krii, ho, ho, dum vi flugas tra la ĉielo. Mia kara, vi estas artfajraĵ', koloroj en plej nigra sombreaĵ', igu ilin krii, ho, ho, faligu ilin sur la teron. Bum, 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 eĉ pli brila ol la lun', lun', lun'. Tio estis ĉiam en via kor', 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 kaj nun vi devas eligi tion. Ĉar kara, vi estas artfajraĵ', pruvu, ke vi indas ja, igu ilin krii, ho, ho, dum vi flugas tra la ĉielo. Mia kara, vi estas artfajraĵ', koloroj en plej nigra sombreaĵ', igu ilin krii, ho, ho, faligu ilin sur la teron. Bum, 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 eĉ pli brila ol la lun', lun', lun'. Bum, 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 eĉ pli brila ol la lun', lun', lun'. Jes, en la renkontaĵo, artfajraĵ' metafore rilatas al la posedo de mirindaj distingaj trajtoj. Ĉu vi sentas vin kiel plasto-saket'? Je povo de la vent' ema komenci ree. Ĉu vi sentas vin maldika flugfolio', aŭ ludkarta dom' preta falegi tuj? Interesa esperanta regulo estas, ke singularaj akuzativaj substantivoj povas havi sian lasta o-silabo anstataŭigita kun apostrofo, kiu sono estas silenta. Notinda estas, ke en la unua linio de la unua verso, plasto-saketo estas anstataŭigita de plasto-saket'. Ĉu vi sentas vin maldika flugfolio', aŭ ludkarta dom' preta falegi tuj? Jen estas ekzerco pri la mallongiĝo de singularaj nominativaj substantivoj. La vorto flugfolio estas mallongiĝa formo de la vorto flugfolio. Ĝia rimvorto estas la vorto tuj. Sed kiuj vortoj ankaŭ povas rimi kun flugfolio? Fakte, estas Anomalie, Australie, Evangalie, Lily, Family, Reptili, Juli. Rimarku, ke la lasta silabo havas akcenton, kaj ne la dua lasta. Kiuj, tiuj, iuj estas interesaj alternativoj. Jes. Normalaj vortoj havas ĝian akcenton sur la dua lasta, kaj kutime la dua lasta silabo estas pli longa ol la aliaj. Kaj estas amiko, komentariisto, artfaraĵo, folio estas ekzemploj. Malpligrandigitaj singularaj nominativaj substantivoj havas akcenton sur la lasta silabo, kiu kutime sonas pli longa. Ekzemple, amik, komentariist, artfaraĵ, flugfoli. Ĉar, kara, vi estas artfaraĵ, pruvon, ke vi indas ja. Malpligrandigita rimo kaj ekzerco. La uzo de artfaraĵ kaj ja estas ekzemplo de malpligrandigita rimo. La -aĵ-silabo estis malplilongigita al -a. Notinda estas, ke kun la vorto ja konsonanto mankas je la fino de la silabo. Kiuj vortoj rimas kun ja? Kaj fakte estas ba, da, ha kaj la. Konkludoj. La angla nomo de la kanto estas Fireworks. Kaj estas interese, ke artfaraĵ kaj ne piroteknaĵ estis uzita en la traduko de la titolo de la kanto. La strukturo de kantoj estas tre interesa, kaj la nivelo de struktura komplekso egalas al la tria kanto. La kanto konsistas de strofoj, refreno, grimpanta ponto inter la strofoj kaj refreno. Iom da rimado okazis en la kanto. Kaj jen estas la fino de mia prelego. Do, ĉu estas demandoj? No. Do, ĉu vi mem ofte tradukas kantojn Esperanten? Jes, mi provis. Fakte, la problemo estas, mi tradukas, kaj estas tre malfacile kanti, ĉar okazis pri la dua akcento en la vorto. Kaj oni devas rearanĝu la vortojn, kaj fakte mi baldaŭ gajnas la lertecon por sukcese traduki la kanton. Jes. Ja. Jes. Kie estas via gitaro? Mia gitaro? Mia gitaro dormas en la angulo de mia ĉambro, bedaŭrinde. Jes. Kaj fakte mi iomete provas lerni la pianon nuntempe. Estas tute malsama, sed mi preskaŭ gajnis la lertecon, kaj poste mi estos espereble fama kaj riĉa, eble. Jes. Jes. Fakte, mi ankaŭ serĉas por kantistinojn kaj kantisto, kiu deziras kanti esperantajn rokmuzikajn kantojn, sed eble io okazas en la estonteco. Jes. Do ĉu vi scias, ĉu ekzistas kantarojn, kiuj havas tradukitajn lirikojn? Fakte estas grupo en Hobarto, kiu kantas kantojn de diversaj lingvoj. Kaj eble mi renkontos ĝin en la estonteco. Mi ne tute scias. Fakte mi havis virinon, kiu unue entuziasmas kanti esperantajn kantojn, kaj nun eble en la estonteco ŝi entuziasmas lerni tiajn kantojn, ja. Ja. Kaj fakte, eble mi povas kontakti sinjoro Mills, eble li ankaŭ konas kantistinojn, kaj eble estas aliajn, ja. Kaj fakte, jes, mia unua paŝo estas lerte ludis la pianon, kaj poste mi serioze serĉas por aliaj kantistinojn kaj kantistojn, ja.